Дари пари нешто, ни кюмпети. Да си не грејалица нешто? Не, ни грејалица, оки джантике, ништо. Некој повреди, имаме ситуација? Не намуке цигара нешто те намуке. Не, ни цигара. Не, ни цигара, олаки е лета нема. Со сара сар, да подобне джан. Повреди ме си не нешто? Не, не. А чави не врјал, а мен дуј пуре ми унука и нема. Едве и пакел? Пакел? Не, нема никој кире ме и пуре ме чави. А ме да качави некој пазар. Ој помоќна примила ме ке пензија ја ленге. Мена лава социјална. Менуќи количка, моли, трин чави сила, а ке дава. Со и неаме табело, не табло. Са табело или? Са табело, Андре, са оношто са. И ке путе сару пламено, кутаро, со и нема ношеја закачи ме. Со старе лапе, ништо не не мукло. Ништо нај не мукло, ни струја, ни гашта, а да во джако натареја и јак мучам. А кека во джако катар, ништо. Аме да чуди саден, ога прастан динен, е чаја сока дикај двај, а ча пани нај навдије, шутка мари. Тринџене манушалем теа чава, джиали пожарна бут каснинда, бут. Акција е те кедопе нешто те поможи нопе тумеги валиан или тумеги? Пака валиан е, ама те денде со текер, зореа на филија ништо. Акција джална, пером на нема, чаво на нема, коркоринуме, е трине унукон царе, е бојрае, арака вален. Социјални, ме парава вален, е ке пензија е. Да била марокер, значи кој мангел те поможнила, мен не поможнила, мен ма ромна нема, не чавен цари, но ме ми пуираја.